Karon yang adlaw kadasig lang tiyempo naton pagkita ay ta Miyerkules na kita nga presentation. Action Hotline. Oy, way gasulod kay Nanoy. Ara na. O Miyerkules kita nga presentation sa nasiling ko na October 26 sa 2022 mga kaaksyon. Action Hotline. Kumusta na kamo mga suki namon nga matag palamati hindi lamang sa kahanginan kundi pati na mga nagamonitor via online no pagi sa Facebook kag YouTube. Kumusta kamo mga suki namon nga mga kaaksyon o hindi kamo magkalipat mayara na gid lamang sang 60 kadlaw ang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko kag mayara man 67 kadlaw nabilin sa 2022. Action Hotline. Grabe ka na sigla sang tiyempo ba? No? Ako lang ya siguro nga highlights ang maskara iya dito pa ya nagsunlog iyado. No? Kung diin pa ba wari masinunoy kita iga introduction pa lang ta dito man ya nag-miss call. Action Hotline. Silingko amo pa lang ning entrada, amo pa lang ning silingko highlight sa maskara. Nga gulpiada lang niya, silingko do hindi mayad ang sinyalis niya. Ti amugid, ti ang highlights taya, pahuway sa bangay. Action Hotline. Pero sa gihapon magapangalagad kita karon niyang Miyerkules, kita ay kita medyo malawig-lawig. Salamat gid by the way kay Akson Marlon Hinovia for taking over sa aton sining nga program umpisa sadtong adlaw nga Lunes. No kay bangod sang hindi mapaiway no pila ka man sirkumstansya ang lawas ng tao kung kaisa nagapalyar man mo. Action Hotline. Kapin pa nga mo ning tiyempo amo na gani gina-suggest ko gid no kay subong kung nagatalithi, kung nagaulan, nung kaginanay maghalaka sulay-sulay, baw, kay puwerte ginang epekto niya. Uso subong halin sa trangkaso, pakadto sa ubo, pakadto sa dumatyagan ko tanan lang masakit, magyan mo. Action Hotline. Liwat kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna ng alas 9:30 karon yang Miyerkules na Miyerkules. No, sa nasiling ko na Oktobre 26 tuig 2022. Action Hotline. Tay mayo man, sadya man ang maskara nyo. Ako lang yung way ka enjoy ihado kag siling ko ga-monitor na lang ko gani nagligad mo. Siling ko nano ang mga highlights kag mga event ti galing pagka-Lunes tapos naman mo no why naman problema kay pag Monday why naman to ya festivity amo gina normal lang na next bawi kita dason nga maskara no sunod nga tuig. Action Hotline. Sa aton sini nga magka-aksyon nga naga-monitor, feel free sa padala sa inyo mga mensahe nami pagid sa inyo pag-monitor bala no palihog share and like sang tanan nga mga program sa Akson Radio Bacolod pagi sa Facebook kag sa YouTube no amo nang pinaka the best kun makita naton nga ara kamo naga-monitor gid permi kag naga-share kag naga-like. Action Hotline. Ayos let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad na nung pilagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ari subo-subo man ho ga hingampot o kun ari kita nagapasulod sa ginatawag naton Paskwa pero of course mauna nang tigkalalag. Pero ari ho, makon mo niya nga may ara pa linog nga nagluntad kag nag-epekto. Pila naman ka magkauturan, magka-aksyon na tuning magasakripisyo matapos nga ginatayog sang linog. No? Ang sa area sang Lapas, simbahan sang Lapas dito sa Abra, natipago, bangod sang 6.7 magnitude nga linog nag-igo. No sa ila probinsya kagabi Oktobre 25 ina siya no pero subong actually gina-try naton isa-isa ang mga update kag ang extend bala sang damage
no? Kay ti kagabi pa ini nag-igo may tayog man nga 5.2 sa area naman niya sang kuano sa area naman sang Surigao del Sur. O pasado las 9 naman na record ini Oktubre 25 ti siling ko nano ini do nagasunlog man niya nga ay ang do permina niyang gatinayogaw ti abra naman ng ginigo niya ho. Kabay pa, no, nga waay na lang kuntani, sa natamaan gid sa sining nagtuhaw nga pagtayog. Action Hotline! Asto sa damage sa infrastructure, ti karon ni baluon, tana kabay pa waay naman sang kabuhi, nga na disgrasya bangod sa sining nagluntad nga linog. Action Hotline! Ano pagid so parang pilag kamadalag ko nga mga balita nga tuntutukan, ari ay Ariya, do mas tiyagan ko do, muning luyag sang tanan may baluan, no? Kay mayara karon sang plano nga pagpatigayon sang congressional inquiry batok sa mga electric cooperatives. Tiginduso na naman liwat duag ka mga kongresista, no? Ang nag-sponsor kag nagkuan sini, no? Nagduso na naman. Action Hotline! Hindi lang ni isa ka electric cooperative, halos tanan nga electric cooperative di sa ato, no? Sa Negros and Bacolod, dala diri sa congressional inquiry. Action Hotline! Ano pagid? Oy, grabe maninadakpan to na recover ya sa area sang Victorias. Makon mo ni ho. Kasubo balang balita kay kundi makita mo ya kung graduating student ka, do excited ka kay ti siyempre graduate mo. Ariya galing kay do kakalain nga balita kay tinarikoviran sila iya, no? 1.3 million pesos nga value sang shabu. Action Hotline! I-update na lang nagkaroon although na balita naman diri sa Action Radio pero follow up na lang ni ari pagido but anong paglantaw niyo siniman. Ako personally gusto ko man nga nubo kag baharan pagid bala ang ginapatuman sang gobyerno nga regulation, particular na, no, kung may ara mga kaaksyon sang ginahimo ang gobyerno, no, kung paano naton bala nga halugan ang mga guidelines. Pero I don't know kung subong ambot sa inyo yung paglantaw ni kay subong may planong gobyerno. In fact, ginahulat kuno kay magapagwa ang presidente sang panibago nga executive order nga pati indoor kuno mga indoors bala nga activities optional na lang kuno paggamit, voluntaryo na lang kuno paggamit sang face mask. Action Hotline! Kung mag-amo sini, dapat clarify nila ni butang balon. When we talk about indoors, it includes sa mga di pasay nga salakyan nga aircon nga base sa ato ni pwede lang ni optional. Action Hotline! Anong sa inyo, dibe? No, kung kamo pamangkoton, okay naman lang ni. Hindi na lang dala magsinuksok tanan ni isang face mask. Diin ka man magkadto mga gatherings subong, pati sa mga simbahan, pati sa kundi ng mga indoors, aircon man kundi basta magtililipon ka mo da, mangin optional na lang do mo na. Ha? Action Hotline! Aber anong inyo paglantaw na be? Oh. Pero pakarunan tayo na dugay-dugay. Action Hotline! Alas 8:19 na ari nat sa aton nga linya aga pa siya ho. Amoning daw maulan ng tiyempo puperti man ang libo taya may ara na sang nadakpan ang patrol with Action Alvin Gaba. Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Ako? Oo! Ikaw! Dakop ka! Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Wow! Oo! Dakop ka! Dakop ka! Daog ka promo sa Action Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangod nga, dakop ka! Oh, ari na, extended ang music kamaskara. Subong lang ko yung makasuot-saot sinikibag ulo ko numpuan.
Action Alvin, din ka nga malparahi sang kalibutan. Action Art. Ari na kami diriya sa Purok Paraiso. Baw! Barangay- Grabe sa kadamo sa lugar sa Paraiso, ginti mo ba? Kabalo ka, maghambal kita nga Paraiso, sikreto. Sekreto. Hindi na sekreto, damo sang luyag magkadto, kag damo naman gani nakalabot sa Paraiso. Yes, sakto na, no? Kag damo naman gani da ang nalampusan bangod sang Paraiso. Gani. Pero this time, hindi ko ya pagalampusan, kundi palanggaon ko pa ko. Palanggaon pa ko action Art, no? Palanggaon Bangod pa kita ang din. Paraiso nga imo kadtuan karon nga aga, buinas ang imo ya madakpan. Yes. Na. Sakto na. Sakto Bangod na, kay action ikaw Art. ya ang nangin kasanag sang Paraiso. Ako ang maghahatag sang kalipay sa Paraiso. Sa Paraiso. Ay kalain. Purok Paraiso action Art diri sa area sang Purok Tinagong Paraiso, Barangay Banago. Banago magsiling ka tinagong Paraiso amo ni siya ang sa right side kung halin ka dara sa Banago going to Banga Pepsi. Pepsi, no? Hindi. Kung diri sa area, sa may kuan bala, action Art, padulong ka bala sa may barangay hall, antes tapos Taytay bala action Art, liko ka sa tuo, amo ni ang Purok Tinagong Paraiso. Ano ganin na to yan? Dito sa may halin sila ni Ado ninyo, Taytay, ito bala pakadto sa Banga Kuan, Bata sa to? Buwasili, barangay, ano mo? Sa may Mahimulaton. Andi may mulaton yari na diya sa Riverside ubos. ng Kayado. Oo, pagkato na Riverside, kuan. Riverside, gali na Oo. dang damo. Oo, correct. Riverside, oo. Kay Mhm. ito pong siniya action na Art, ang nadakpan ta, ga baligya isda. Ga baligya ni siya isda action na Art, no? Ganun, ang alam mo galing, sir? Simplicio Ducay. Ha? Simplicio Ducay. Simplicio Ducay. Simplicio Ducay, sir, pila na ang edad mo? 56. 56. Oo, action na Art, samtang gabaligya isda, ga-monitor, action radio ang gina-monitor, action na Art. Kung masabi ka pwerte. kidya, ga-pamatigid sa action radio. Pamati? Oo, okay. Kay ko muna dakpan Tingnan do akig si Simo aw. Oo. Duwag ikaw? Hindi man. Hindi ah. Nagpapaliwanag lang. Pamaliwanag lang ko. Nay, papaliwanag lang ko Pwerte siya. Talipay lang ko kay ko mo, sakto na ang action Art, basta ara ka sa Tinagong Paraiso, madulong gid kita sang kalipay. Kay nalipay na gid siya. Ate, sige, para mas malipay ka, Aryo. Total, may isa ka na nabaligya. May tinigang ang gaway. Why? Kasi lang, Nay. tinigang mo talaga ngon. Bugas. Bugas. Kay ko mo gapamati ka man pirmi, kada aga, ano bang magluwas ini gapamati ka drama? Oo Ano bang drama pamatian mo? Sa Jack Bala, sa Isability. Ay, balik ka. Katapusan na. Ay, hasta Jack Balaan pa gid. Sige kung aga. Sa 4. Pasunod. Sa 4 pas, Pasunod na obra. gali action Art. Dudong mga Tinga dola yan ang dong ginakalabot yung imo ko naw. Sa Isibidya. Dudong Sa mananap pa ulado gid. ya ba? Sa ulado niya gid action Art. Ba, pwerte. Buting ganun pamati gid Jeff. Hasta perfect ability ginapamatian mo. Oo Di siya abi, ano ang ability ako no abi Ano makuta ability siya. mo subong? Ijay isda. Nay, baligya isda ability ako no Sige, pwerte. samtang kabaligya ka isda, Ah. karon magtimpla ka kapiyaryo, ara, may mag ka na, may bugas ka na, may mag ka pa. Okay ka na sina? Ayos na. Ha? Ayos na. May isda ka na ba na? May tiligangon ka? Pang-snacks mo, may ara ka? Wala ali. Ha? Wala. May ka snack? Doon ka kagulpihan sa inyo wala gani, wala. Reaction Art kay tagaan tagid siya. Kay akto kag halos memorize niya ng drama action art, no? Anyway, sir, regalo gikan sa tagipusoon. Salamat ba? Maraming salamat sa radyo. Pangalan mo Okay. ba, sir? Simplicio Ducay. Simplicio Ducay. 55? Sige tayo size. 56. May Ah. ka na. Aray. Pila?
Siya kabilog ah. Hindi ang bata mo. Isa pa lang. Isa lang. Isa lang. Si Simplicio Dukay Action na Art, no? Diri sa area sang Purok Tinagong Paraiso. Magluwas dili mo di ko pamati. Bisan gani tricycle driver Action na Art, oh. Dala-dala niya gid sa iya tricycle. Bauti siguro kapag Ano nakupdak. pangalan mo? Nilson Gumabras. Baulihi sigali. Nadala ko na sa motor ang radyo ko. Alin to? Sige na. Talas 9, alas 10. Grabe. Sige, salamat. Pasilong tanay kay Gaulan na. So, man Action na Art, no? Ang maswerte nga dadakpan dire man sa area sang Tinagong Paraiso. With action na ni Kiraw, ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkakab. Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Ay, perte, no? Nag-ulan pa sila ni Action Alvin. Kalain ko makatimpo do nagadungdung kinang panahon no? Si Haring Adlaw do hindi magpakita kay nasa ngaga. Aksyon Hotline! Anyway, galing may obligasyon gig ko ho. Now, ipalutson ko lang ni and then pagbalik ta karon, italakayon ko to Tunggin hatag ko nga ma-headline. And then may importante pag yung obligasyon by 9 o'clock, no? O, sige. So, ipalutson ko lang ni Anay, balikay kita na short while detalye na sa aton matalakayan karon nga alas 8:26. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa abi kung magtunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga conflict sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basit ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapangulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, mandisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko dyan, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Pa-message ko sa mga bigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Eh, siyempre,
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas namin isa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapangulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang ako maghulam. Siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay nang iskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa may skila. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school. Aksyon! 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 Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na,
milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, Very interesting topic, and I know that everybody is happy nga mabatian. Ngati nga aton congressman sa Bacolod, di ba yung tatrabaho niya ko? Puwerte. Ang pinaka-latest subong update amo ni. Actually, last October 10 pa niya, gin-file sang congressman sa Lund District sa Bacolod ang House Resolution number 475. Parte ini sa luyag niya matabo nga congressional inquiry sa pagtaas ang presyo sang kuryente kag iniblang way untat yang nga susari pa mo brown out may gani subungod do nagulo untat sini nga si Manano taligad do hindi hamak kada si Managid. Action Hotline. And of course nangin co-author yaman ang congressman sang 3rd district sang Negros Occidental si Congressman Kiko Benitez. Kagaring latest nag-commit man ang Energy Chairman nga muning former House Speaker, Congressman Lord Alan Velasco, no nga magapatigayon. Ari namin kay congressional inquiry, no? May ara bala sa congressional inquiry, meaning hearing in aid of legislation, mabalaan tagin na no actually ang reason nga duway nagidiya untat tinasay sa presyo. Ang problema sa brownout do so wala lang yan, no? Action Hotline. Tisini na nga bulan sang Nobyembre. Tipilan lang kadlaw na bilino. Joining us this morning over the phone is Congressman Greg Gasataya. Hello, Kong. How are you? Good morning. Action Art, may agagit si mo, may aga sa itong matagpalamati. Salamat for the time, no? Isa ni kamayong nga development kay kabalo ka kung kaisa, tinagaling pa nagligad nga dala naman sining balita, no? Kag tiwan sa may brownout mangayo ka update from the electric cooperative hasta kung kaisa dalas-das ta pa ang iyasang mga nagapadala sa ginaagyan ang National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, pero galing ang amo na bala siling ko no, hindi gid ya masettle perming party sa balayran kag brownout bala kung mo. That's correct, Action Art. No quality on our part sa Congress. Nakahiring na kami ni Kadua last year, about the same month. Okay. Ang nag-first hearing and then nag-second hearing early this year. No? Kaya mga commitments to at that time na ginhatag ang ERC pati sa application sang Seneco. No? Kaya mo itong explanation at that time sa Seneco mo ang cause ng brownout. Kay damo kinanglan i-repair, damo kinanglan pang islan. So pending sila ko nung application sa ERC para sila sining capex, no? So we will see if ano ang nangin commitments ng ERC, no? Kung bala nag-comply sila o kung wala, no? Kaya amo ning usual kinarason sa Seneco, no? Ang cost ng brownouts na ginareklamo sang tanan and no one is exempted. Number 2, Action Art, aparte sa presyo sang kuryente diri sa aton sa Seneco, no? Ang aton presyo sa daligan was I think close to 16 pesos, 16.88. Ang sa Meralco, the last time I checked was a little over 9 pesos or close to 10 pesos. Ang sa Iloilo is lower. So amo ning reklamo gid, no, sang mga taga Bacolod kag putob sa serbisyohan sang Seneco. Kung wala taon tang bill ka last month, there was a time na nag-increase by like diri sa amon siguro ang increase mga 20% hindi ko magsala, no, and wala sa exempted again Action Art, and I'm sure sa inyo ang pumpa na ang inyo na nag-experience because we deemed it necessary to call for a congressional inquiry on the matter. Actually. So, why pagaling sa specific nga date, no? Basta November lang ni patigayunon? Yes, Action Art. Kay ma-resume kami November 7 pa. 7, so, ma-resume okay. kami November 7. Ang gin-file kong resolution since we are on a recess, i-refer na siya sa Committee on Energy, who is chaired by the former Speaker, no? Congressman
Velasco, no? So but even if wala pa na refer, kaya pa ka-resume ang Congress, but naghahatag na siya sa daan sa iya commitment nga ikolya ang inquiry by November. So as soon as mabaton sa komitiba niya, then we will announce the schedule of the congressional inquiry. So bali ano matabo sinikong? Bali ang ma-attend nga mga electric cooperatives is only from Negros Occidental or tanan na lang ning electric cooperative kong? We'll focus anay Action Art sa Seneco. Iti kabalota mag congressional inquiry kung i-open mo sa tanang electric co-ops natron hindi na matutukan ang aton. Correct. So we didn't necessary nga ianay Seneco para focus in that hearing or that inquiry is only for Central Negros Electric Cooperative, and I know kulang ning isa ka isa ka hearing. It is why nga gin data specific na only for Seneco. Aha. Yes, so hulato na muna ko nga no kag at least ang tawo nga nagahulat sang explanation kay ti damo man explanation coming from electric cooperative, ERC and all. Nagligad siling siyang sanay ko amuning capex ang ginarison nila nga dapat ma-release ang ERC para maibakal sila sa tong mga pigaw nga linya na nga masami amo ginatulaan sa brownout kong. That's correct. Action Art amo nang yapig may ginarason na ilang capex na. So since bag-o ang nagpungko sa Department of Energy, pwede gid nga matutukan ina sa ila, and on our part sa Commission on Appointments wala pa man namon confirm mga appointment ni Secretary Utilias ng Department of Energy. So pwede gid nga simultaneously mapatagaan ta focus sa ilang atong concern diri sa Bacolod kag neighboring towns and cities. Sige. Kung bantayan namon niya, kag sundo namon ni, and hopefully mahatagan kag paagiman sa imodra, maklaruhan na ni tanan and in aid of legislation para at least ang tawo sa Bacolod, Morsia, Silay na sakupan sang Seneco maklaruhan man sinikong. Yes. Kay kuan ni amuning panawagan gid sa pumuluyo, no? Even sa social media, like sa akon na mo ka message, na mo ka hatag comments, reklamo. So kinanglanggid nga daan sa focus sa mga concern Action Art. Kung isingit, kung lang ari ka naman lang, Yes, ang sa hospital na nung latest sa Bacolod General Hospital. Ang latest Action Art was nag-meeting kami 2 weeks ago or last week sa City Engineer's Office at naging padala na sa Department of Health ang final nga floor plan. So for the main building, I think ang city will schedule already for a meeting. And then on the part naman sa DPWH na finalized naman, kaging arrange nila ang bulutangan sa hospital main building, iba nga mga ancillary buildings arrange dito sa Vista Alegre, no? So na-finalize na, and ang DPWH for sure will already start naman sa pagtukod sa iba nga mga ancillary buildings sa Sige. On that note, Kong, salamat gid sa time. Good morning kag mabuhay ka. Salamat Action Art, more power man sa inyo, may nagagit kita. Action Hotline! Congressman Greg Gasataya ng Lone District sa Bacolod. So, by November 7, mabalik ka ang ila sining sesyon. No? Pero as to kung saan ogin na, amo lang aton balantayan, no? Abi ko gani kung ang tanan ng electric cooperative, like for example, diri sa aton damo, di mo? Diri lang mismo sa Negros Occidental, damo kita diri electric cooperatives. May Noneco, may Noseco, ang Seneco. Amo na sila. Pero siling ni Congressman Greg Gasataya, ang luyag na matabo, mafocus kita anay on Seneco nga isyo. Luluyag yang at least may baluan gid, no? Baplastar initanan. And not only ang electric cooperative, because this is a congressional inquiry, we are expecting nga may ara mandira ang taga-ERC and other government department or agency
nga dapat mag-explikar man no? Kabalog ka sa ulihiti dra man mo, magkahimo sang makasuguan ang House of Representative kag Senado. Actually, ang purpose sina ang aid o kung ang congressional inquiry o sisaon kung nga mo ning nagakatabo nga puwerte nagid away untat nagid ang tinasay sang presyo. Ang mga brownout, halimbawa, I am not referring to Seneco alone, kundi sa mga electric cooperatives all over the Philippines. Pero tigaling amo ni siling ni Congressman Greg, unahon anay niya sa iya part ang Bacolod City ang Seneco. Parang at least hindi barang nga siling tanan to karon niya pangimbitahon mo to kundi nagsalalamo to yato ang isyo. Action Hotline! Tiyang Seneco mo ning target nga unahon kag siling iti may green light naman to sa committee nga nagauyat dira. Ti balantayan niya November 7 magabalik ang ila sini marisyom ang ilang pag-sesyon. And then, siguro, dira mabalaan tanana kung saan o gida ibutang ang fixed nga date nga dira sila magkapatigayon sang congressional inquiry. Din siya hiwaton. Amo nang balantayan ta. Dito gibala sa House of Representative magkadto tong mga representante sang Central Negros Electric Cooperative o magkaladto sila to or mangita sa Vinyo lapit diri pero ang pamatyagan ko kung congressional inquiry most likely dito gini sila magkalaladto sa Congress sa House of Representatives. Action Hotline! Pero bantayan talang na ha ini nga mga update mga kaakson. Ariglado, good morning kay Tuto Delpin Benedicto. Silingya, good morning. Gamonitor lang kami dis Barangay Tangob. Si Otay Benedicto man, silinga amon mapisan ng Kapitan Sirio. Libre sa Barangay Manlokahok, si Palay City. Jobal Trinidad, good morning. Athia Kim Iriman, Araman, si Carmencho Siason Biboso, kag G. Landa. Morning da si mo. Inday Plaza, kag Alma Gonzales, Posesyon, good morning. Thank you for listening. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Blue Turna Plus Herbal Capsule. Ako si Rose Benedicto sang Barangay Bata, 65 years old. Nag-take ko sang Luterna Plus. Batsagan ko ang ako nga arthritis nga may changes ang ako nga panghulag. Kag ang ako nga mga tuhon, nakabatsyag na ko nga nami na ang ako lakas. Blue Turna Plus Herbal Capsule. Himo sa Blue Turnate, Insulin Plant, Turmeric, Cinnamon, kag may probiotics pa. Blue Turna Plus Herbal Capsule. Mabakal online sa kalusuganyan.ph. Siyag sa mga butika malapit sa inyo lugar. And your host of Sulit to Win It, Mr. Luis Manzano. Tanong ng bayan, bakit sulit ang BioFlu? And the top answers are, dahil kaya ang flu, lagnat, sipon, headache, body pain, ubo from postnasal drip. Ang dami! Teka, may pahabol pa. Sore throat. Sulit! Winner ka sa BioFlu. Sulit dahil kaya all. Babangon ka sa BioFlu. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhin. Mauga taluluoy sa imo. Kag delikado na. Mabakal ko sa butika sang Super Fiber. Super Fiber. Ang pinakabago nga produkto sa Life Extension Philippines. May powerful detoxification effects ang plant fibers, prebiotics ag alkaline food. Likawan ang colon cancer pagi sa pag-inom sang Super Fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Para mas epektibo, mag-inom sa Life Extension Vitamin D3 kada tapos ka. Fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa masulhay ng pagpamuhin, Super Fiber. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag sumakit ang katawan, sapat pa ba ang pahid-pahid? Pag nawala ang init, may bisa pa ba? Bitin sa akin yan. Mag-fastas Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado. Masaligan niya brand kag medical doctors recommended vitamin D3. Ini ang Life Extension Vitamin D3. Kung ikaw naka Life Extension Vitamin D3,
D3 ang imo health sigurado. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Bird flu pahalumdog. Ang bird flu o avian influenza isa ka sakit dulot sa impeksyon sa mga hinuptan nga manok, itik, pispis kay iban pangasay sini. Bago pa ara tayo ng imo kasapatan, likawan na ang bird flu. Likawan nga maglagaw ang hinuptan nga bibi sa lugar nga ginahugpaan sa mga wild birds. Mag-ugayon sa ginapatuman nga bird flu surveillance ang gobyerno. Pero may nga maghugas ng kamot katatapos ang obra sa poultry farm. Gilayon nga mag-report sa pinakamalapit nga agriculture office sa inyong lugar kung mayara nga hindi kinaandan nga pagkalamatay sang kasapatan. Likawan ang bird flu. Ini nga pahanumdum ginadulong sa inyo sa Department of Agriculture, Western Visayas. Let's go, let's choose to make it easy. GSM Blue Mojito. No need to mix, just chill and enjoy. GSM Blue ang choice ko. GSM Blue Mojito. Oh, engine Pomelo. GSM Blue Margarita. At may light gin pa. GSM Blue. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kun pag-ibig at nakandog ng Maggi Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Ang nagmamahal nagmamagi. Ang nagmamahal nagmamagi. Kung ang lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal nagmamagi. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Natural daw sa mag-asawa ang magkaroon ng tampuhan at kung pareho silang may malawak na pangunawa at pag-iisip, ay maaayos nila ang mga problemang kanilang pinagdadaanan. Tunghayan po natin ang kasaysayan ni Oscar at kung ano ang naging bahagi ng pagkaing niluto ng may pagmamahal at Maggi Magic Sarap. Masarap na pagkaing hindi lang enerhiya ang dulot, kundi kapanatagan at kapayapaan ng mga damdaming nagugulumihanan dahil sa namumuong sigalot. Kaya umpisahan na po natin ang ating kwento dito sa ating dulang Maggi Kusina Serye. Nay, alis na po ako. Ano? O hindi ka pa kumakain na? Hindi ba't sa Batangas ka pupunta ngayon? O teka, nasan ba si Imelda? Bakit hindi kanya pinaghanda ngayon ng almusal? Ayun po, may sumbong. Ha? Init ang ulo. Bakit? Ano nangyari? Nag-away ba kayo? Siya na lang po ang tanungin niyo. Sige po, alis na ako. Bakit ba ang sungit mo yata ngayon? Kahapon lang ang sigla-sigla mo. Yun nga po masaya po ako kahapon. Oh. Meron po akong gusto sabihin sa kanya. Ang kaso, tinulugan niya ako. Kaya bigla akong nawala sa kondisyon.
Para yun lang, nagalit ka na? Ay, syempre. Pagod yung tao galing sa trabaho. Tapos madalas din siyang magpunta sa malayong lugar dahil bumibisita siya sa kanilang mga branch office. Alam mo namang auditor ang asawa mo. Basta, bad trip po ako sa kanya. Ay, nako, Imelda. Para kang bata. Napakaliit na bagay. Pinalalaki mo. Ba? Ang sarap nitong ginisang sayote, ah. Ay, pasensya na ho, Sir Oscar. Kung ginisang sayote laang at pritong galunggong ang naihanda namin. Ay, siya nga ho, sir. Hindi ko kasi alam na daraan